Breakfast in bed, lunch in bed, and I say, you know what, let me go and do my hair. You know? Una really want make I come on social media, make I talk say, hey, no, I am divorced. No, e no go happen. I am not divorced. I am married. Liar, liar, pants on fire. No, all of una. The fire wey una yansh go pum, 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 pum. So tey we go see who una wan marry for the future. All of una good well well. Una good well well. Na man dey, una dey jump from one man to another, one man to another. There's disease o. Who dey jump from one man to another? Who is jumping from one man to another? Frogida and Lolekia. As I know, as I see am, they are the ones jumping from one man to the another. Saga killing saga. Saga messing saga up. Hello everyone, how you guys doing? Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location whereby you are watching from. It's your girl, oh my God, Mama Didi Canada TV show. There is snow, guys, snow everywhere. Everywhere is filled of snow. Away, my people. Share the video, like and share the video. Frogida say he no dey share akpekus. Frogida come, you don share your kpekus. Let's just assume you don share your kpekus. What did you go and do in Mr. Dustbin house? Make I show una, my people. Una see, una see Canada. Dey come. 1 minute. What did you go and do? What did you go and do in Mr. Dustbin house? What did you go and do in Mr. Dustbin house? Una see snow? Did you guys see snow? Snow in Canada, guys. A lot of snow, guys. Snow everywhere. Snow. You see my car? My car filled up of snow. What did you go and do? Why Yahoo mother? Wetin you go do? Can you tell us what you went to go do in Mr. Dustbin house? Can you explain how many ranks you took from Mr. Dustbin, the 2 minutes man? Can you please explain to us that your rotty kpekus? As you say, na you and Lolekia. Na una dey get for Owodo. Abi? Na una dey get for Owodo. Abi? Shameless woman. I tell you say if I enter you, I no go come out, trust me. Because you are evil woman. You put your own for inside akara, you wan spoil another person own. Listen to yourself and listen to the nonsense wey dey come out from your mouth. Useless girl. There's disease o. All the You know there's disease. People wey dey come tell me say, hey, yeah, arguing with a Nigerian sister. Hey, you dey craze? They born you well? You sure beans? You know, sister, na the ekpa na first come attack me. When the ekpa send the people to come attack me, where you dey? You are mad. Ekpa send the people. You wey you carry your own self. You carry your own self come dey interfere for wetin no concern you. Make thunder strike that your kpekus for you. That kpekus wey be like ma banana wey never reach to do kpekus. Na so your kpekus be. That is how your kpekus is. You want to come and spoil another person own. You think say your own go good. See, all the tree looks so beautiful, guys. All the tree. Now, if you shoot now. All the tree looks so beautiful, guys. Oh my God. Ah, I love Canada this time, but I know I hate to pack the snow, guys. You see all the trees? Did you see all the trees? Did you see? Did you see? Oh my word. This is so, so amazing. Frogida, you say you get driving license. I never see you drive. Oh. You no dey see Mama Didi. Na drive I dey drive so. You had driving license, but you don't drive. You're a stupid woman. How can you have driving license? What are you doing with your driving license, woman? What are you doing with your driving license? You just come showcase, "This is my car." We want see the car. We don see how we see the car, the children jump inside, how the children come out. Come and listen to your mother. Your mother is talking to you. Come, Lolekia, come. Come and talk to her for me. Come and talk to Frogida. Talk to Frogida for me. Talk to her for me. Have any client or anyone I'm helping that self-sabotage like Justin. Talk to Frogida for me, baby. Check in here. Useless set of people. What is in here? At least there must be something to clear this word. Because obviously that is what is trending more. Is for money, is greed, sabotage, backstabber, betrayer. You know, those words are not words you use on people anyhow without Your mama dey talk to you. Okay? Without solid proof, you don't just label person, someone. Frogida, your mama dey talk to you. You hear wetin your mama talk? Your mama dey talk to you. The woman that gave birth to you is talking to you. Lolekia Lolatus. Those names. No. The depression woman is talking to you. Someone, me of all people. For what? For what reason? So I went to my phone and I brought out these few audios. Like you all know, I've not really gotten time for town crier. Oh, yeah, now we are waiting. I keep praying. As many called, like, "Lolo, please." I keep praying, "Lord, give me the strength to ignore her." But at the same time, sometimes just a flash will just, like, upset me, like. Oh, have you ever seen Frogida driving a car? She does not have driving license. She only sit at the front. She does not have driving license. Come and drive car the way Mama Didi is driving car. Did you see my hand is steady? Did you see how I bomo it? Come, let me teach you how to drive car. Eh? You are showing us how your children get inside the car, how your children come out. Eh? Una dey see why they pick up my children yesterday. Frogida, the shameless woman on social media, the kpekus liquor on social media. Oh my God, see, everywhere so beautiful, guys. Everywhere so beautiful. Frogida! Frogida, the hwemu, useless woman, Okpo, Ebo side chic, the Mr. Dustbin side chic. Mr. Dustbin go use you, go see dump you. He go dump you, Mr. Dustbin side chick. You want to come and show yourself on social media. Your mouth, de, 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 your mouth, do, do, do. You know how to de, de, de. Shut up, dear Bell. Useless woman. Shameless idiot like you. You see, they come, come, they talk. Don't worry, Dustbin. Dustbin, don't worry, I can deal with them. De, de, de. I can deal with them. Well, don't worry. I can de, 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 de. They never beat you. Lolekia never beat you. Now you are crying like a way ozuo. You are not crying like a man. Ooh, they bully me. Ooh, they bully me. Lolekia, de, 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 de. The Lolekia, the big head. Lolekia, the akpokoko. The Lolekia, the adulterous woman. Are you not adulterous? The way Lolekia be, na so you see be. You are adulterous. You too na adulterous okpo, na you be. Your own, they say na ashawo kobo kobo you dey do. Lolekia dey do your own for phone. Phone. Yeah, all those Idare. The time wey e dey Netherlands, they call the fuck am for house. But now e dey do am for phone. And you see, they come out sometime for UK, oh, go dey hair. You see, they bring boys come house. But your own, you dey go their house. You go spend 1 week. How can you call yourself a married woman? A married woman that will go to somebody's house. Somebody's house for 1 week. I be wearing bikini. Wa gbe o. Which man, if I be man, I go fuck you. I go do do. Hey, Saloba, my man. Sorry, Facebook. In short, that your body no go even see freak me. Because your body be like man, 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 man. You know, they no get, you no get woman body. No, you don't get, you so, so disgust. Anytime I'm looking at you, I look like you, look you like all those short, short people. You know, the way you short now, so your brain short, you think you smart, you think you have sense. You, I never see the music where you, I see looking for. Is anybody that have a Frogida music? Please send me Frogida music. I want to listen to the music. The stupid music wey say e don sing wey pass Kora home. Nsungu wedenewerowa. Nugbolikoshi we nugbolikoshi na. Useless okpo, ashawo kabakaba, uwe nukegbo, adulterous okpo, ashawo riri erie. Eni ri erie ne kwemu. The most ugly woman on social media. You and Loleke, I don't know who ugly pass. Ugly women. The most ugly women on social media. You come, you wan come do say you get everything, you know everything. You are a man. You are a man, stupid woman. That is what you are. Go and take care of your Ebododon children. Your children is Ebododon. Why we have a Mrs. Awolowo? Mrs. Awolowo, how far? I never hear from you. Wetin dey happen? Abi dem lock you for inside bottle? Mrs. Awolowo, how far market? Eh? All the this thing wey una gang, all of them don, e don throw on top of una heads. All the evil wey una plan don fall on top of una head. See una life today now. See una life. Una think say na quarrel una dey do. Una dey do una sef, stupid women. Lolekia, na social media I take dey eat o. Abi una don forget wey talk am that day say na social media im take dey eat o. As e be say social media no come dey pay well now, na im run enter a night job. Whether na man go dey do dubaga, whether they dey give am money. I see all the tree, look so beautiful. Oh my God, look at all the trees. I dey highway, I for just carry am come for una, make una see am. You understand? Lolekia Lolatus, the Okpo woman on social media, the most social media. A vehicle fear. Okay. Okay, I'll do it today. You see, that's why I like my car. It's telling me all the signal. I need to buy gas. If they tell me say my gas dey go down, I know. You are the come and listen to your mother. It's my network. Una no vex. Sometimes just a Come and listen to your mother. Like, upset me. Your mama dey call you. Who is this one? Social media is not your mama dey call you. Used to send video. What did you call her? What? Tracy Duggan used to send videos just like hundreds, hundreds of people. They send videos to me, they send videos to you, from you now. What do you want from me? What do you want from Joseph? Your mother dey call you. An award? An award? Or money? Or what? You understand? It's like they jealous, like, or doing competition, who is closer to Justin, who is, these people's Say what? Focusing has changed. Oh. And to be honest with you, I don't give a damn. Oh. They don't even know. Oh. This is for my first settlement cash. Una call Froggy Daddy, drag kpekus. Mona tell Froggy Daddy drag kpekus. As she dry, so na so her kpekus dry. E no dey drip water water. E make kokoroko. Froggy Daddy drag kpekus. Sorry guys. The Okwane one of the universe. Come and listen to yourself. Adulterous Okpo. The most shameless woman that is not ashamed of herself. Let's go attack me. When they are sending people to go attack me, where you dey? Bobo Wanya, you close your eye by then, you are blind. Attacking me. So you want me somebody when they attack me, they attack me, they attack me. Make I just keep quiet because wetin, because say she be waiting. The devil, I dey stand up to devil. I dey, na me dey show devil pepper. Akboyi. I dey stand up to How many you don show? You know why? I get big God. See oh, he say he get big God. When Korah say he get big God, you go see say you get big God. You get big God, now you be like man. You get big God, now your children be like Ebododon. You get big God, you no dey drive, you dey United States of America, where they dey drive, everybody dey drive motor, dey drive car. They use one hand dey drive, as Mama Didi dey use one hand dey drive. The time when you suppose go do your driving license, you were busy looking for banana to chop. You were busy looking for another person banana to chop. Useless woman. You are not ashamed of yourself. You scatter your home, you come still scatter another person home. Wa sun hu iba bola we gbe ewe ozuo. Mumu go to school, emu you, emu you. Ewe kito be there. Okpo. Okpo, ashawo kobo kobo. Adulterous. Who know wetin make your ex beat you, beat you inside pregnancy wey man dey carry woman like egg. Your own push you come out. jealousy, na man dey carry woman like egg. But your own, na when you dey pregnant, the man pursue you and your abandoned children. Pursue una. See all your children, they be like ọmọ ni kpashoko worry. Kpashoko children na you born. Carry them to the hospital, 'cause you are giving them food that is not healthy. Yes. Go and check those your children. They have kwashiorkor. Na Mama Didi talk am. They have it like Lolekia pikin. Na see Lolekia last pikin get kwashiorkor because they always buy pizza, pizza, McDonald's. Pizza, pizza. You guys don't eat healthy food. That's why Lolekia still tell you say Cora is more far better than you. Lolekia know. Lolekia know that Cora is more far better than you because you are a wayward girl, a prostitute. That is who you are. Ashawo kobo kobo. Somebody that can leave his own house for 1 week and go and sleep with another man. Can you tell us what were you doing? Was it massaging your kpekus or what was it massaging that make you to stay in a marriage, a man's house for 1 week? Are you mad? As I come dey so, I come go sleep for one man house for 1 week. Wetin I dey do there? Wetin I dey do? Emi gbu egbe, adulterous, shameless woman. You come dey talk about Cora, nwene Cora gbu e. No load the tun wu edene wero wa. Ako wa gbo wa mu efua. Where these people go? Away. 1 minute o.